Is mis a Colleen Savage. Táimí I mo chónaí ag gris fhoghlaim atá suite a gonta hardwatha. Thosaigh mé ag fhoghlaim na Gaeilge mar den fásta tá trúrhach sa ágainn ag freastal Gaeilscoil fáidir gníofa ag gris fhoghlaim agus ba bhfuil ag céadú lá agus iad ag fhoghlaim. Téim hiag ranganna ihe sa cultarlán ina gcwatha agus an idirlín le cumann bhreachtain. Téim go Gaeltachtaíoch Conall is áit fear álan í. Tá tránna galanta an agus is bralam ag bheith ag snú san airge nuair a bhíomann sin. Dólam mé a teanga leabharta Gaeilge sa rang, dosa ag an céalaí gach ihe agus ag ceannú árán tradiisiúnta fásta. An rud is fearr faoi a bheith ag fhoghlaim na Gaeilge mar den fásta, darlumm tuigim Iliocht na teanga níos fearr mar hampla an focail féalacháin ihe. An focail Gaeilge suaimhneas an focail is fearlam. Sílim go bhfuil sé tabhartacht an Gaeilge a bheith agat mar imabharúil tá an Gaeilge aontacht tabhartacht do chodladh, don dúchas, don cultúr agus do ceoltóirí óréala. Trid an teanga bualam le mo seanseir. Faoi leabhar, tá mé ag obair mar aíonaí tradiisiúnta le óréal events agus is planála bailile mé le óréal planning in ardmhaithe háas. Madar leis an Gaeilge amach an seo ba bhfuil a bheith abalta coppla árán na ceannú in Gaeilge ó mo ceantar héan mar hampla Seamus McMurphy, nó Orcail Cregan, nó Maidí Nóir. Is trúlam nar fhoghlaim mé Gaeilge a gart ribh seo. An sean ocail Gaeilge is fearlam is fearr Gaeilge briste na bearla cliste. Gur maigad.